Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. 2020 нимам выль линия усьтӥськиз Ижысь Калашников концернын. Со кыдёкысь азьлане вуттэ. Концернысь та участокын нуиськись ваньмыз уж цифра амалэ выжтэмын. Концернлэн валтӥсь кивалтӥсез Алексей Криворучко пусйиз, участок ыштонъёстэк ужан понна кылдытэмын. Татын 100 пала выль ужан амалъёс кутӥсько. Кылсярысь, лэсьтоно арберилэн проектэз табере цифра амалэн быдэстӥське но виртуальной тусбуез кылдытӥське. Конструкторъёс, технологъёс но ачиз производство цифра системае огъямын, озьы соос огазе ужаны быгато. Адямилэн киосыз уг ӝутско, транспорт уг йӧтэ, ваньзэ автомат быдэстэ. Кылдытэм визь, искусственный интеллект, чаклан-эскерон ужъёс ортчытэ, видеоанализ лэсьтэ. Ужез дунъяз Сергей Чемезов, Ростехлэн кивалтӥсез. Та кун корпорацие пыре Калашников концерн но. Нош Александр Бречалов пусйиз концернлэсь элькунын интызэ. Предприятие ужан интыос сётэм сяна, мерлыко но дышетон ӵектосъёсты азинтэ. Александр Свинин элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъялоз. Пуктэт кутэмын Александр Бречаловен. Та ужез Свинин быдэстоз выль пуктэтозь. Тодады вайтом, та дырозь Александр Свинин Александр Бречаловлэн кенеш сётӥсез, советникез луыса ужаз. Вордӥськемын Сыктывкарын, йылпумъямын Санкт-Петербургысь экономикая университетэз. Ужан сюресэз кутскемын та карысь ик оптикая но механикая объединениын. 2015-тӥ арын ужамын мерлыко палатаын, со аръёсы ик кивалтӥз «Перспектива» ӵектосэн. Ижкарын «Шырыт поликлиника» нимам пилот ӵектос йылпумъяськиз. Солы дунъет сётӥзы Ижысь сизьыметӥ нылпи эмъяськонние вуылӥсь анай-атайёс. Коляскаосты кельтон инты, регистратураын черод быремын, интернет пыр гожтӥськем мурт эмчи доры ӝегатэк дырыз дыръя сюре. Со сяна, воштӥськемын прививка пуктон дыр но. Азьвыл арняяз кык нунал гинэ висъямын вал, табере арня ӵоже. Соин ик анай-атайёс асьсэос бырйыны быгато соослы тупась нуналэз. Эшшо одӥг туж кулэ воштӥськон — таза но висись нылпиосты люкон. Соос эмъяськонни юртэ ик пӧртэм ӧсъёстӥ пыро. Ваньмыз та воштӥськонъёс «Шырыт поликлиника» ӵектослы луыса улонэ пыӵазы. Нош ар пумозь выльдӥськонъёсты ужазы кутыны кутскозы эшшо укмыс нылпи поликлиникаос. Тросэз соос Ижкарын интыяськемын, быдэн одӥген Сарапулын но Воткаын. Азьпалан «Шырыт поликлиника» ӵектосэз кутыны чакламын шаерысь вань эмъюртъёсын. Шаерамы грипплэсь вакцинация азьланьтӥське. Та дырлы сое басьтӥзы ни 50 сюрс пала нылпиос но 100 сюрс котыр быдэ вуэм муртъёс. Чакламъёсъя, прививка пуктыны кулэ 250 сюрс пиналъёслы но 350 сюрс кышкытлыко группае пырись адямиослы. Со эмчиос, дышетон транспортын тыршисьёс, призывникъёс но сиськонниосын ужасьёс. Вакцина озьы ик чакламын нуны возьмась кышномуртъёслы но. Эмчиос пусъё, туэ выль вакцинаосты уже куто. Соос сӥзьыл тулыс кузяськись грипплэсь сяна кышкыт парсь но гонконгской нимаськись штаммъёслэсь утё. Эмчиос выльысь но выльысь пусъё: прививка пуктэм муртъёс висьыны кутско ке но, висён капчиен ортче. Пневмония кадь шугъяськонъёс вакцина басьтэм адямиослэн уг луо. Ижын улӥсьёс ар куспын 1 тонна кулэтэм батарейкаосты люказы. Сюлмаськизы «Вож паровоз» нимо мерлыко огазеяськонысь егитъёс. Соос кышкытлыко кылем-мылемъёсты бичанъя «Разделяйка» акция радъязы. Озьы котькуд мылкыд карись быгатӥз вужмем батарейкаосты, ӝуамысь дугдэм лампаосты вайыны. «Вож паровоз» кӧня ке арзэ ужа ни. Вань акциоссы инкуазез кышкытлыко арбериослэсь утёнлы но кылем-мылемъёслы кыкетӥ улон сётонлы сӥземын. Ижкарын но элькунысь куд-ог ёросъёсын берло дыре ӵемысь синйылтыны луэ таӵе аспӧртэм жаг куянъёсты. Но ӵуж контейнеръёс огшоры кылем-мылемъёслы чакламын ӧвӧл. Пуктылӥськом энергосберегающий лампаосыз, тӥни татчы люминесцентный лампаосыз, тазьы мыно соос, градусникъёс и та палаз батарейкаосыз. Мерлыко огазеяськон туэ понна 1 тонна батарейкаосты люказ ни, нош соослы кыкетӥ улон сётон понна нуоно Челябинскысь заводэ. Мукетыз матысез предприятие эшшо но кыдёкынгес, Хельсинкиын. Ну, кыӵе но страна, жагез мукет палась уг возьма. Вот, соин ик асьме жагмес ми палан ик тоже переработка карыны лэсьтыны кулэ. Тӥни та контейнеръёс Ижкарын ог 60 пала луэ ни. И вань таӵе контейнеръёсмы Завьял ёросын, Дебёс ёросын, и сояз арня тӥни Пичи Пурга ёросэ пуктӥм кыксэ. Кышкытлыко арбериосты палэнэ нуытэк но луэ, нимысьтыз жаг куянэ келяны. Но со инкуазьлы бадӟым ыштон вае. Есть вариант батарейки закопать, грубо говоря, на полигоне специализированном, но он нас не устраивает. Мы хотим, чтобы батарейки работали. В батарейках много полезных веществ, несмотря на то, что это опасные отходы. В них содержится много ценных металлов, тяжёлых металлов, которые могут быть использованы ещё раз. Но егитъёс табере мукет сюлмаськонэн пумиськизы. Батарейкаосты кутӥсь завод кылем-мылемъёсты дун курыса басьтэ. Со сяна, отчы вуттон понна но уксё кулэ. Коньдонэн ужпумез сэрттон-пертчон вылысь егитъёс уксё бичаны ялӥзы. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс арысь аре тросгес луо. Коньывуонэ элькунын выльысь курсъёс усьтӥсько. Вань мылкыд карисьёсты витё тодматскон ужрадын. Вуоно вернуналэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Пумиськонын ивортозы, кытын но кыӵе дыръёсы удмурт кылъя курсъёс радъяськозы, дышетӥсьёсын тодматозы. Миым шаерын 15 группа ужа. Ижкарын со Удмурт кун университет, Эшъяськон юрт, Кузебай Герд нимо гимназия, Флор Васильев нимо лыдӟиськонни но гуманитарий лицей. Котькуд ар курсъёсты азьланьтон сярысь вазисько Глаз, Эгра, Можга, Балезино, Кияса но мукет ёросъёс. Туэ удмурт кылэз дышетыны мылкыдзэс веразы Сарапулын улӥсьёс но. Выль площадка усьтӥське Сарапул карын, со туж шумпотымон, малы ке шуоно, Сарапул сыӵе ӟучгес кар, шуод-а, мар-а, и сыӵе тунсыкъяськемзы удмурт кылын но мылкыдзы со курсъёсы ветлыны милемыз туж шумпоттытӥз, соин ик Сарапулын нырысьсэ ужалоз тани таӵе группа. Соос дась кык группа но усьтыны, кин тодэ, оло, кыкез ик но ужалоз. Михаил Петровлэн «Вуж Мултан» романэз табере венгер кылын но. Берыктӥз сое мадьяр кылчи Иван Хорват. Презентация нырысь толэзь талэсь азьвыл ортчиз Эстониын финн-угор писательёслэн конгрессазы. Соку ик эстон кылын потэменыз но тодматскыны луиз. Нош та нуналъёсы венгер кылэ берыктэм уж Удмуртие вуиз. Соин тодматскизы Удмурт кун университетын, бӧрысь дунъяны быгатӥзы ини Кизнер ёросын улӥсьёс но. Удмурт йӧскалык лыдӟиськонни кичӧлтэмъя, удмуртъёсты адямиез вӧсяло шуыса янгыше уськытэм интые, Вуж Мултан черкогуртэ, бадӟым делегация потаз. Тодосчиос, дышетӥсьёс, лыдӟиськонниосын ужасьёс но журналистъёс. Кизнеръёс понна Михаил Петровлэн «Вуж Мултан» романэзлэн венгер кылын потэмез нимысьтыз пусйымон. Угось удмурт калыклэн историысьтыз та сьӧд уж ӵапак татын ортчемын. Иван Хорват верамъя, «Вуж Мултанэз» берыктон борды басьтӥськиз тодмо венгер тодосчи Янош Пустай ӵектэмъя. Роман сярысь кылэм но ӧй вал, но берыктонъям синмаськиз, шуэ кылысь кылэ берыктӥсь. Ведь речь идёт о трагических событиях для удмуртского народа, для этих бедных семи удмуртских обвиняемых. Просто невозможно освободиться от этого, невозможно сказать, что только надо переводить вот эту страницу или эти главы. Я становлюсь тоже немножко не очевидцем, но участником, во всяком случае, всех этих событий, значит, очень влияет. Короче говоря, очень влияет. Сама книга очень понравилась. Книгаен тодматскон бере ужрад азьланьтӥськиз Вуж Мултан гуртын. Ӵапак татын 121 ар талэсь азьвыл ортчизы удмурт калыкез ултӥяны турттон ужъёс. Туннэ татын нимысьтыз музей ужа. Со интыяськемын янгыше уськытэм одӥгез удмурт воргоронлэн корказ. Удмуртъёслы юрттон ужен вырыкуз та юрттэ дугдылӥз тодмо писатель Владимир Короленко. «Вуж Мултан» романлэн венгер лыдӟись доры вуэмезлэн кулэлыкез татын эшшо но шӧдӥськиз. Мынам малпамея, со та уж туж кулэ луэ кызьы удмуртъёслы, кызьы озьы ик мадьяръёслы, малы ке шуоно, асьмеос ӵыжы-выжы луись калыкъёс бере, тодыны кулэ огмылэсь историзэ, историмес, литературамес. «Вуж Мултан» роман сизьым кылъёсы берыктэмын ни: со чуваш, украин, бигер, француз, ӟуч но эстон, табере венгер но. Мон уг паймиськы, куке мукет калыкъёс со темая произведениосты ас кылазы берыкто шуыса. Мон тодӥсько на, Германиысь одӥг учёнойез, кудӥз со Мултан ужен выре, со публикациосты, журналистикаез изучать каре, эскере. Мон малпасько, со берыктозы на, берыктӥзы на, но берыктозы на трос пол со романэз, малы ке шуоно, со вечной тема. Малы ке шуоно, со роман утё покчи калыкъёслэсь правозэс. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.